السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bâdhân kaulâ angagungngaghi para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè, sè nyo'on sapora ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asmana tong-settongngèpon, ananghèng ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim bâdhân kaulâ. Aparatur pamarènta, sipil maupun TNI Polri, tokoh masyarakat, para seppo dhisa, utamaèpon dâ' kalèbun seppo Lembung Ghunong, èngghi ka'dinto Bapa' Isra, kalèbun ngodâ Lembung Ghunong, èngghi ka'dinto Bapa' Muzammil bân sadhâjâ parangkat-parangkattèpon, Dewan Pengajar, Dewan Guru Madrasah Miftahul Ulum, utamaèpon dâ' Mudirul Madrasah, akhina fillah, Ustadzunal Kiram Abu Hazan, bân sadhâjâ keluarga besarèpon, wali murid bân sadhâjâna santrè Miftahul Ulum, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng asareng mojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem mangkèn bâdhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa alèngghi, apolong, apangghi, akompol è majlis sè molja ka'dinto dâlem rangka haflatul imtihan Madrasah Miftahul Ulum. Malar moghâ papangghiyân è malem mangkèn, meskipun kasarengngan kalabân ojhân, dhâddhiyâ malem tamba'an semangat dâ' na'-kana' morèd Miftahul Ulum, sajân semangat è dâlem ngajhina, sajân bhâjheng è dâlem ngajhina tor istiqomah sampè' bisa meraih cita-cita dan harapannya. Amin, Allahumma amin. Shalawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ghellâ' la ampon èsampayaghi sareng Ustadz Khazin bahwasannya acara imtihan neng Miftahul Ulum ka'dinto identik kalabân ojhân. Èsa-rassa'aghi lakar ongghuwân para rabu. Dan ghulâ sanapa kalè hadir neng acara Miftahul Ulum anèka ojhân malolo. Bahkan taon bâri' sakèng dherressa aèng pes-nampes maso' ka attas panggung. Samangkèn nèka pendhâ'ân, kèng la kacèk beccèr sanèka. Malar moghâ satèyap tètèsan ojhân sè toron èpadhâddhiyâ toronna rahmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ satèyap tètèsan ojhân sè toron dhâddhiyâ palebbur dhusa kaulâ bi' panjhennengngan. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Mangkana karna enga' taon bâri' ojhân bân segghut dân kaulâ hadir dâ' ka'dinto serrèng ojhân, dân kaulâ lakar siap jakèt para rabu. Aè malem mangkèn ajakèdhân nèka bânnè thèng-maghântheng kèng lakar tako' kacellebbhân, Pak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kewajiban mencari ilmu anèka dâ' sadhâjâna manossa dâ' ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman sè parlo menjadi pertanyaan, èlmo ponapa sè wajib èsarè? Èlmo ponapa sè parlo èkaonèngè sareng kaulâ bi' panjhennengngan? Mengingat èlmo ka'dinto lowassa acora' samudra, tasè' tadâ' ujungnga, Pak. Adâ' sè tao lowassa èlmo kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlmo begitu luas seperti samudra, sedangkan omor kaulâ bi' panjhennengngan bâdâ bâtes. Maka tidak mungkin umur yang hanya 70 taon, 60 taon, 80 taon, anèka bisa mendapatkan sadhâjâna èlmo atau menguasai semua ilmu. Lo' mungkin. Tidak mungkin. Mènangka dâri ka'dinto para alim ulama aparèng tartib, aberri' urutan, èlmo-èlmo apa bhâi sè parlo bân sè palèng poko' untuk kita pelajari, untuk menjadi bekal salameddhâ kaulâ bi' panjhennengngan neng dhunnya bi' lebbi paghi' neng akhèrat. Al-Imamul Ghazali è dâlem kètab Ihya Ulumuddin mengurutkan èlmo-èlmo ponapa'an saos sè parlo bân sè penting untuk kita pelajari. Sè partama, èlmo yang berkaitan dengan fardu ain. Terutama bâdâ neng urutan palèng tas-attas èngghi ka'dinto adalah èlmo tauhid. Èlmo ponapa? Èlmo tauhid. Èlmo tauhid ka'dinto adalah èlmo palèng dhâsar, èlmo sè palèng poko' untuk ditanamkan kepada setiap manusia, agar manossa ghi' bhuru tao sapa Pangèranna, sapa sè nyèpta'aghi abâ'na, lantas ghâbây apa abâ'na ècèpta'aghi neng dhunnya, dan kemana kelak neng akhèrat abâ'na bhâkal abâliyâ. Lha nèka berkaitan dengan ilmu tauhid, ditanamkan sejak dini, èpamaso' dâ' na'-kana' kènè', èajhârin dâ' na'-kana' kènè' mulai dari usia dini. Mangkana lambâ' mon kaulâ bi' panjhennengngan anèka ghi' enga', khusussa dâ' generasi taon-taon 90 sabellumma, enga' kaulâ bi' panjhennengngan lambâ' ghi' nè'-kènè' neng rau-surau, neng langghâr, neng jid-masjid. Anèka sebelum memulai sholat atau sesudah sholat, ana'-ana' ghi' nè'-kènè' ka'dinto èpakon bân èsoro untuk melafalkan sifat wajib 20 yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng ghâr-langghâr, neng surau-surau, sabellum kaulâ bi' panjhennengngan abhâjâng, anèka adzikèran sifat wajib 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawaditsi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat. Neng langghâr, neng surau, neng masjid, dzikèran sabellum bhâjâng, salastarèna bhâjâng, èngghi ka'dinto menanamkan, Malè sopajâ na'-kana' ka'dinto tumbuh keyakinannya, sajân mantep imanna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb mon iman ka'dinto la ampon mantep acora' ghunong, akarra nyerrakem ka bâbâ, maka meskipun ada badai, ojhân, apa'a bhâi, ghunong ghi' bhuru pagghun ta' aghuliyân, pagghun ta' aghinjhegghân. Begitu juga dengan iman. Manabila ampon mantep yakin, maka dia tidak mudah digoyahkan atau dibimbangkan atau diragukan. Pon, masèttong iman bân mantep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La è dâlem madrasah, terutama jhughân neng Madrasah Miftahul Ulum, tentu dhâsar-dhâsar èlmo tauhid ka'dinto jhughân èajhârraghi dâ' na'-kana' molaè dâri sejak usia dini. Èpakennal, èpatao sifat-sifat sè wajib apa, sifat sè mohal bagi Allah apa, terros sifat sè jaiz bagi Allah apa, sifat sè wajib bagi Nabbhi napa, sifat sè mohal, dan seterusnya. Anèka diperkenalkan terhadap anak-anak mulai dari usia sejak di La terros sèra sè makon kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto untuk mempelajari ilmu tauhid mulai dari sejak dini, èngghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Ghustè Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, hikayatan an Luqmanil Hakim li ibnihi. Nyarèta'aghi tentang Nabi Luqman Hakim dâ' pottrana. "Idz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idzuhu, ya bunayya la tusyrik billah, innasy syirka ladzulmun adzim." Nasèhat Luqman dâ' ana'na. Luqman aparèng nasèhat dâ' pottrana, "Ya bunayya la tusyrik billah." Jangan pernah mensekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'nana jangan pernah mensekutukan Allah, èngghi ka'dinto adalah Luqman mengajarkan tentang tauhid terhadap anaknya. Allah arèya Esa, Allah arèya tunggal, Allah arèya lo' bisa èdâ'-padâ'aghi sareng makhluk-makhluk sè laèn. Allah arèya Maha Kobâsa, tidak sama seperti makhluk-makhluk sè laèn. Makana sèttong bâkto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ètanya'aghi sareng orèng-orèng kafir. Orèng-orèng kafir atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, sif alihatak." Bherri'aghi tao dâ' sèngko', nga' apa Pangèran hèdâ rèya? Mon tang Pangèran jellas Muhammad, arèya patong Lata Uzza. Arèya sè èsembhâ bi' engko', materina dâri to-bâtowan, bâdâ sè dâri men-semmèn, bâdâ sè dâri tana. Tapè engko' satèya atanya, Pangèran hèdâ jâ dâri apa? Ahuwa min khasyabin, apa dâri ju-kajuwân? Au min hajarin, obataba dâri to-bâtowan? Au min dzahabin, obataba èghâbây dâri emmas Pangèran hèdâ? Au min fiddatin, obataba dâri pèra', apa dâri bessè, apa dâri tembhâghâ? Jellassaghi. Mon tang Pangèran jellas, arèya tang Pangèran. Pangèran hèdâ rè lo' jellas. Ngapa Pangèranna? Dâri apa materina? Mangkana è bâkto ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi lo' langsung ajâwâb. Sampè' Malaèkat Jibril narèma pakon dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan dhâbuna Ghustè Allah, "Qul huwallahu ahad." Qul, kabâlâ Muhammad dâ' orèng-orèng kafir Mekkah sè atanya, "Pangèran hèdâ ajiyâ sapa? Dâri apa?" Kabâlâ, "Huwallahu ahad." Allah ka'dinto Dzat sè Maha Esa, Allah ka'dinto Dzat sè Maha Tunggal. Nah, nèka asal muasala kenapa toron surat Al-Ikhlas, karena orèng-orèng kafir atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Atanya'a tentang apa? Atanya tentang Pangèran. Pangèranna Muhammad rè èghâbây dâri apa? Maka ètoronnaghi sorat Qul, kabâlâ dâ' orèng-orèng kafir ghi' bhuru sè atanya, "Huwallahu ahad." Allah arèya Dzat sè Maha Esa. Allahus Samad, Allah arèya Dzat sè èkabhuto bi' sadhâjâna makhluk. Setiap makhluk pastè bhuto ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid, tidak dilahirkan dari proses sebuah kehamilan orang tua, dari rahim ebhu' obâ-tabâ, dari napa nyamana, antarana ebhu' bân bapa' bânnè. Wa lam yulad, bân Ghustè Allah ka'dinto tidak dilahirkan dan juga tidak diperanakkan. Tidak melahirkan dan juga tidak diperanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada yang menyamai dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Laisa kamitslihi syai'un. Adâ' sè bisa padâ bân menyamai dâ' Dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik dari kobâsana, baik dari èlmona, baik dari apa-apa bhâi, tidak ada yang bisa menyamai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nèka penting tauhid dâ' kaulâ bi' panjhennengngan para rabu. È dâlem kètab Zuhad èdhâbuwâghi, "Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Kawâjibhân partama dâ' manossa èngghi ka'dinto memahami siapa yang menciptakan dirinya, siapa Tuhannya. Èngghi ka'dinto Allah Subhanahu, bistiqani, dengan mantap dan keyakinan, parcajâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana mon è dâlem syahadat ka'dinto para rabu, asyhadu ay atayaqqanu, yakin bhâdhân kaulâ, mantep bhâdhân kaulâ, an la ilaha, tadâ' pangèran sè wajib èsembhâ kalabân hak, illallah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partamana manossa ka'dinto kan bânnya' nyembhâ-nyembhâ pangèran-pangèran sè bânnè hak. Manossa bâdâ nyembhâ patong. Neng Jeppang ka'dinto manossa nyembhâ mata arè, aghâma Sinto nyamana. Bâdâ sè nyembhâ bulân. Mon bulân teppa' angghârâ', berarti pangèranna teppa' angsongkan, Pak. Bâdâ sè nyembhâ ka'-bhungka'an, bâdâ sè nyembhâ ghunong, bâdâ sè nyembhâ ghunong, bâdâ sè nyembhâ patong. Bahkan neng India ka'dinto bâdâ sè nyembhâ sapè. Bâjângaghi sapè èsembhâ. Èangghep pangèran sapè. Padahal bi' rèng Lembung Ghunong èkandhângè sapè. Mala dhâng-kadhâng ampo èkerrap. Rè mon ètemmo rèng India, rè wa ngamok rèng India. Masa' bengkongnga pangèran èju-cojju. Sè ta' maso' akal polè para rabu, sampè' calathongnga sapèna ka'dinto èangghep hormat bân èmolja'aghi, para. Èlor-bulorraghi, èkaraop. Dhâggi' kemmèna ka'dinto ètadâin, ègellasin, terros pas èènom. Ya Allah. Mangkana asokkor kaulâ bi' panjhennengngan ala ni'matil iman wal Islam. Allah aparèng hidayah dâ' kaulâ bi' panjhennengngan dengan hidayah iman Islam. Kamma akal, akal salamet sè kemma sè bisa narèma sapè èsembhâ, bahkan calanthongnga ka'dinto paèbur-laburraghi ka bhâdhânna, kemmèna ka'dinto bahkan èènom. Maso' akal? Ya? Maso' akal? Ta' maso' akal. Tapè kenyataannya memang sè kadhi ka'dinto, para rabu. Mangkana kaulâ bi' panjhennengngan asokkor ka ajunanèpon Allah, kaulâ bi' panjhennengngan èparèngè hidayah nè'mat iman Islam, sehingga kaulâ bi' sampèyan lo' parlo bâ-nyembâ sapè, obâ-tabâ mon acalèttong sapèna pas èbur-labburraghi ka bhâdhân. Pon kaulâ bi' panjhennengngan parcajâ Allah Dzat sè Maha Esa, Allah Dzat sè Maha Pemaaf, Allah Dzat sè narèma dâ' tobhât-tobhât hambana. La nèka. Mangkana Sayyidina Umar radhiyallahu an, sèttong bâkto, è bâkto neng majlis anèka èoladhin kasokan. Aghellâ' Sayyidina Umar, maka ètanya'aghi sareng para sahabat, "Ponapa sè aghâbây ajunan kasokan, wahai Amirul Mukminin?" Maka Sayyidina Umar ka'dinto ajâwâb, "Engko' enga' lambâ' ghi' jhâman jahiliyah, ghi' jhâman sabellum maso' Islam, ghi' lo' Ghustè Kanjeng Nabi ajellassaghi tentang aghâma tauhid. Betapa engko' bi' hèdhâ kabbhi arèya orèng budhu. Bahkan mon èkèr-pèkkèr lo' maso' akal, ma' bisa parcajâ." Lambâ' ka'dinto dhâbuna Sayyidina Umar, dhâbuna Sayyidina Umar lambâ' ka'dinto sabellum dâteng Islam, orèng-orèng kafir ka'dinto mon ajhâlânan jhâu, anèka nyarè cara dâ' remma pangèranna bisa èsambi. Mon patong-patong sè rajâ, anèka lo' bisa èsambi. Berrâ' èghindhung ghi' lo' kowat, karna patongnga rajâ. Tapè abâng terro abhârengnga bi' pangèranna, ajhâlânan jhâu, pangèranna terro èsambiyâ. Maka carana kadhi ponapa, para rabu? Èngghi ka'dinto aghâbây pangèran dâri pong-teppongan. Dâri adunan teppong èghâbây, bâdâ cèthagghâ, bâdâ tanangnga, bâdâ sokona. Èghâbây bentuk kènè' sehingga èkanthongèn obâ-tabâ èpamaso' kertas pangèranna. Pas èsambi ajhâlânan. Neng tengnga parjhâlânan para rabu, mon ompamana kahabisan dhâ'ârân, kahabisan kakanan, kahabisan sango, maka tidak ada jalan lain, èngghi ka'dinto tanangnga pangèranna èpothèk ghântong-sèttong. Èpothèk pas èkakan, mon la lapar, Pa'. Èngghi napa bhunten? La adâ' sè èkakana polè. Èkakan tanangnga Pangèran. Dhâggi' ajhâlân polè. Sèng la jhâu lapar polè, adâ' sè èkakana karna bekkal la tampon tadâ', maka cèthagghâ Pangèran sè èthèk-pothèk. Kakan sanèka. Sampè' ca'na Sayyidina Umar, "Al-an ilahi fi batni," satèya tang Pangèran la bâdâ neng tang tabu', kèng karè makalowara malolo rèya. Dhâggi' mon la kalowar arèya pas bânnè abentuk Pangèran, abentuk ceng-bâceng, ta' èngghi? Maka Sayyidina Umar ka'dinto, "Ya Allah, alhamdulillahi ala ni'matil iman wal Islam." Ya Allah, mator sakalangkong hidayah iman, hidayah Islam. Ma' lo' macè', lo' masong akal. Aghâbây Pangèran dâri pong-teppongan neng tengnga jhâlân pas èkakan ghân tong-ngettong. Molaè dâri tanangnga sampè' ka thak-cèthak èghu-ghângghu. Acora' cemmilân kacang Pangèran. Itu sebelum datangnya Islam. Mènangka dâri ka'dinto para rabu, kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto harus ditanamkan tauhid dâ' ana'-ana' mulai dari usia sejak dini, sehingga tidak mudah diombang-ambingkan atau diragukan atau èghâbây bimbang. Mon samangkèn dhâng-kadhâng, karna imanna ka'dinto lo' atanem bân lo' nancek neng dâlem atèna. Akhèrra lo' osa maèpa dâ' remma, ghun karo èporop bi' eddus, sakardus Indomie lobâr imanna, Pa'. Èngghi napa bhunten? Bânnya' orèng samangkèn ka'dinto menukarkan agamanya dengan dunianya. Èporop sakardus Indomie, la aobâ Pangèran sapa Indomie kojâ. Lah, inilah perlunya kenapa tauhid anèka harus diajarkan, harus ditanamkan mulai dari ghi' kènè'. Mangkana neng Madrasah Miftahul Ulum, na'-kana' ka'dinto sudah diperkenalkan tauhid, ètanem mulai dari sejak kecil, sehingga sajân rajâ, sajân tambah dewasa, sajân mantap imanna, sajân yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, begitu juga dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi sebelum menyampaikan syariat-syariat tentang amal-amal kewajiban sè èparènta'aghi sareng Allah, sè palèng utama sè ètanemmaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto adalah tentang ketuhanan, tauhid. Anèka sè ètanemmaghi. Mangkana Rasulullah ka'dinto lambâ' èngghi aperrang, para rabu. Tapè orèng kafir ka'dinto lo' toman mennang alabân logika tauhid Islam. Karna memang lo' maso' akal apa sè èkaparcajâ abâ'na, nyembâ patung. Patung èangghep kobâsa, tapè patung èghâbây bi' manossa. La saharossa sè èsembâ iyâ sè aghâbây arèya karna lebbi kobâsa dhâri patungnga. Mudah untuk dipatahkan logika, mudah untuk dipatahkan jalan pikirannya tauhid orèng-orèng kafir nèka, pon. Mangkana orèng-orèng kafir lambâ' ka'dinto pernah menawarkan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh, Muhammad, ayo dâ' remma," anèka la karna sakèng buntuna orèng kafir, adebat bi' Rasulullah tentang logika tauhid mestè kala. Akhirnya pas sedikit demi sedikit sajân bânnya' orèng yang mau masuk ke Islam. Islam ka'dinto sajân populer karna agama Islam ka'dinto sesuai dengan logika manusia, ètarèma bi' akal. Dhâddhi rèng-orèng ka'dinto la molaè adina'aghi patung sè èsembâ. Orèng-orèng kafir acora Abu Jahal anèka pas padâ bingong, "Arèya ma' sajân adâ' rè pangèkot rèya." Maka mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Muhammad, ayo kita ano bhâi, akoalisi." Ètanya'aghi sareng Rasul, "Koalisi dâ' remma maksod?" "Koalisi Pangèran." "Maksodda dâ' remma?" "Ayo Pangèran rè bâgi duwâ' bhâi, Muhammad. Sataon arèya dhâggi' engko' hèdâ arèya nyembâ Pangèranna, Pangèranna rèng Islam. Dhâggi' sataon polè arèya hèdâ bi' ca-kanca bi' sahabat arèya nyembâ Pangèranna orèng-orèng kafir Mekkah. Dhâddhi malè saimbang, ayo jhâ' atokaran. Ayo akoalisi bhâi Pangèran arèya." Dhâddhi koalisi nèka bânnè ghun karo neng partai malolo, lambâ' bâdâ koalisi Pangèran, Pa'. Sè lebbi jhâghuwân polè. Koalisi èncan rèng kafir. Dhâddhi dhâggi' mon ompamana bâdâ pa-apa, misal lo' dhik ron-toron ojhân, iyâ jhâ' salèng nyala'aghi. Iyâ ajiyâ mungkin marghâna Pangèran engko' bâ-tabâ Pangèranna hèdâ Muhammad sakalèro èkowa. Maka dhâri ka'dinto, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi surat Al-Kafirun. Marènta'aghi dâ' Malaèkat Jibril, "Qul ya ayyuhal kafirun." Qul, kabâlâ Muhammad dâ' rèng-orèng sè matabâr koalisi Pangèran jiyâ. Kabâlâ dâ' orèng-orèng kafir sè andi' karep onto' Pangèran èsembâ sataon èsembâ Pangèran rèya, sataonna polè nyembâ Pangèran rèya. "La a'budu ma ta'budun." Pategghes, engko' lo' bisa nyembâ apa sè èsembâ bi' sèdhâ kabbhi. Karna engko' meyakini bahwasana Pangèran hanya Allah Subhanahu, dan lo' bisa pas kèng ètokar kalabân apa lo' bisa. Sataon pas nyembâ'â Pangèran hèdâ, enjâ'. Arèya salanjhângnga bân saterrossa salama odi' lo' kèra aobâ sembâna rèya. Pagghun nyembâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka asal muasalla toron sorat Al-Kafirun. "La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Akhirnya pas neng budina diakhiri, "Lakum dinukum." Yang diyakini oleh Nabi Muhammad, ya èsembhâ bi' Rasulullah bân para sahabat. Hèdâ ya la nyembhâ Pangèranna dhibi'. Adâ' koalisi Pangèran, lo' maso' akal jâ koalisi Pangèran, ya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, mènangka dâri ka'dinto para rabu, tauhid adalah ilmu palèng dhâsar yang harus diajarkan dan ditanamkan dâ' na'-ana', dâ' pottra-pottrè kaulâ bi' panjhennengngan. Lamon panjhennengngan anèka lo' bisa ngajhârraghi dhibi', maka kaulâ bi' sampèyan dituntut untuk ponapa? Memasrahkan dâ' ru-ghuru, dâ' ustad yang mungkin jelas napa nyamana sè bisa ngajhârraghi dan juga bisa membimbing ana'-ana' kaulâ bi' panjhennengngan. Pon, anèka sè partama, urutan sè palèng attas, èlmo sè parlo èkaonèngè, èlmo sè parlo kita ketahui dan kita pelajari èngghi ka'dinto adalah ilmu tauhid. Baru dâ' sè nomer duwâ', èlmo sè parlo bân sè penting untuk kita pelajari, kita kaonèngè èngghi ka'dinto adalah èlmo-èlmo tentang parèntana Allah. Akadhi cora' bhâjâng, akadhi cora' pasa, akadhi cora' zakat, akadhi cora' parènta naè' haji dan lain sebagainya. Anèka adalah èlmo-èlmo fardhu ain yang harus diketahui mulai dari sejak usia dini, harus diberikan dan diajarkan kepada anak-anak kaulâ bi' sampèyan. Meskipun ana' ka'dinto ghi' lo' berkewajiban kèna' taklif bhâjângnga wajib, tapi sudah diajarkan tata carana bhâjâng mulai dâri ghi' kènè'. Sebelum balik la ampon èajhârin duwâna nga' apa, èsiyappaghi, dâgghi' carana bhâjâng nga' rèya, dâgghi' mon asujud dâ' iyâ, dâgghi' mon aruku' dâ' iyâ, sehingga ka'dinto sudah tertanam ajaran-ajaran agama, dan ketika sudah la ampon balik, la ampon siap secara mental dan secara ilmu, anèka la ampon bâdâ. Mangkana neng Madrasah Miftahul Ulum, ka'dinto diajarkan na'-kana' ka'dinto tentang perintah-perintah agama mulai dari sejak kecil, para rabu. Moga-moga ana'-ana' kita sè asakola neng Madrasah Miftahul Ulum diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekuatan istiqamah, bhâjâng kenceng ajhâr. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Karena apa-napa, para rabu, èlmo ka'dinto adalah modal utamana salameddhâ kaulâ bi' panjhennengngan neng dhunnya, bi-lebbi paghi' neng akhèrat. Èdhâbuwâghi è dâlem sèttong kètab, "Tarkun nufusi bila ilmin wala adabin katarkil maridi bila tabibin wala dawain." Orèng mon lo' ghellem nyarè èlmo, orang kalau tidak mau menghiasi dirinya dengan ilmu dan tata krama, lo' ghellem nyarè èlmo, terros pas tèngkana jhughân nè-bânnè, tèngkana ka'dinto tidak sesuai dengan ajaran agama Islam, akhlak yang diajarkan oleh Baginda Nabi Muhammad, orèng manabi sakadhi ka'dinto, padâna orèng sè sakè', abâ'eng ta' ghellem entar ka dokter, jhughân ta' ghellem aobhât. Nah. Orèng sakè' mon ta' ghellem ka dokter bân jhughân ta' ghellem aobhât, anèka potensi sakè'eng sajân sara nèka luar biasa, Pak. Sè asalla sakè'eng ka'dinto bâdâ neng level 1, tapè karna ta' aobhât, ta' ghellem dâteng ka dokter, bisa dâgghi' ongghâ dâ' level 2, pas sajân sara, sajân sara, sajân sara, akhèrra pas panyakèddhâ dhâddhi komplikasi. La mon la kennèng komplikasi nèka malarat. Bâtambhâna malarat, obhâddhâ jhughân malarat. Karna apa-napa? Sèttong berlawanan dengan penyakit yang lain. Sèttong anèka bhuto ghulâ, misalla. Sè sèttongnga anèka lo' ollè nya'-bânnya' ghulâ. Akhèrra ponapa? Mon ngobâdhin sè ghulâ, berarti dhâggi' sèttonga sè sakè'. Mon ngobâdhin sè anti ghulâ, dhâggi' nèkana sè sakè'. La nèka pas malarat ngobâdhân nèka nyamana komplikasi. La dâ' remma carana, iyâ karè dântè' bhâi, mon lo' Sennèn, Kemmès jârèya biyasana, para. Sabâb la komplikasi penyakit. La manossa jhughân padâ sakadhi ka'dinto. Kalau dia tidak mau mencari ilmu, meninggalkan ilmu dan meninggalkan akhlak tata krama, anèka dhâggi' berpotensi andi' penyakit. La panyakèt nèka mon èrot-torot, èngghi dhâggi' pas terros sajân atamas. Saddahum anil ilm, li'annal ilma nurun, fa idza atfa'a masabihahum, khabbatahum 'alad dhulami kaifa yasha. Iblis ka'dinto para rabu aghudhâ manossa. Iblis ka'dinto la ajhânjhi neng adhâng ajunanèpon Allah, aghudhâ'â manossa molaè dhâri Nabbhi Adam sampè' dâ' na' toronna dhâggi' èghudhâ terros. Sabanyak-banyaknya misin Iblis ka'dinto dâ' remma carana sopajâ manossa arèya alabân bân menentang dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka cara termudah bagi Iblis èmolaè dhâri orèng otabâ manossa ka'dinto èpajhâu dhâri èlmo ghâllu. Dhâggi' mon la jhâu dhâri èlmo, maka ghâmpang rayuna, ghâmpang untuk disesatkan, ghâmpang untuk dijerumuskan. Pokokna jhâu dhâri èlmo ghâllu. Maka nèka modal Iblis nèka sè partama adalah dâ' remma manossa lo' asakola neng Miftahul Ulum. Dâ' remma manossa lo' mondhuk, dâ' remma manossa ka'dinto lo' tao ka èlmo, sehingga dengan mudah dhâggi' mon Iblis arayu, "Ya' rè, bâdâ parkara rèya," padahal parkara ka'dinto èlarang sareng Allah, ètarèma, èkala', èkalako, menentang dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jhâ' heran, molaè dhâri ghi' awal ngajhi, anèka la ampon èghudhâ dâ' remma carana lo' kenceng ngajhi. Mon ompamana dâpa' ka Madrasah Miftahul Ulum, èghudhâ polè dâ' remma carana ghuru nerrangngaghi dhâggi' morèd ka'dinto lo' ngèdingngaghi ngeng-cengngengan, ghâr-salengghârân. Anèka lakar carana Iblis, sehingga orèng ka'dinto jhâu dhâri èlmo. Ghâmpang bhâi para rabu. Iblis ka'dinto bânnya' sanjhâtana alabân manossa. Maka manossa mon alabân Iblis jhughân lo' ngangghuy sanjhâta akan mudah dikalahkan. La, samangkèn pon sacara akal bhâi torè, misalla bâdâ orèng atokar, sèttong ngangghuy sanjhâta lengkap, sèttong polè ka'dinto lo' ngangghuy pa-apa. Maka sè lo' ngangghuy pa-apa ka'dinto dengan mudahnya nanti akan dikalahkan karena lo' andi' sanjhâta. La, Iblis jhughân saka'dinto, bânnya' sanjhâtana alabân manossa ka'dinto. Maka kalau manossa lo' mempersiapkan sanjhâtana, maka dengan mudahnya nanti akan dikalahkan oleh Iblis. Apa sanjhâta sè palèng utama dhâri manossa alabân Iblis? Èngghi ka'dinto adalah èlmo nèka acora' peddhâng, èlmo ka'dinto acora' perisai. Sehingga mon sampèyan nèka èghudhâ bi' Iblis, sampèyan nèka andi' pèlèyan. Oh, arèya sè amanfaat ka abâ'. Oh, arèya sè amadharat. Oh, arèya sè bisa melanggar dhâri parèntana Allah. Oh, arèya sè parèntana Allah. Bâdâ pèlèyan, tinggal panjhennengngan nèka dhâggi' ngalakonè napa bhunten. Nèka dhâggi' abâli ka manossana polè. Tapè palèng tidak panjhennengngan ka'dinto ada pilihan, ada pengetahuan daripada sampèyan lo' tao sama sakalè. Iyâ, mon la èberri' pèlèyan arèya sè amanfaat, arèya sè amadharat, terros pas ghi' mèlè sè amadharat, iyâ berarti la salana dhibi' ka'dinto, èngghi napa bhunten? Jhâ' rèng la tao, bâdâ nasè' bi' bâdâ tamanco' neng pèrèng, misal ompamana, pagghun ngakan tamanco' lo' endâ' ka nasè'. Pas sapa sè kalèro rèya kènè? Èngghi napa bhunten? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mènangka dhâri ka'dinto torè para rabu, ya, kita jaga anak-anak kita potra-potra kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto' sopajâ bhâjheng kenceng è dhâlem bâlâjhâr nyarè èlmo neng Madrasah Miftahul Ulum. Mon kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto' arassa la lo' tao pa-apa, torè, palèng tidak ana' kita anèka jhâ' sampè' papadâ bi' kaulâ bi' sampèyan. Ana' kita ka'dinto' dâ' remma carana arèya bisa ngartè, tao, paham, sehingga mungkin dhâggi' dhâddhi tabungan salameddhâ kaulâ bi' panjhennengngan neng akhèrat pagghi'. Makè kaulâ bi' panjhennengngan lambâ' la lo' toman madrasah, la lo' toman mondhuk misal. Tapè torè, palèng tidak kita ini harus menginginkan ana' kita jhâ' padâ enga' kaulâ bi' sampèyan. Mè' pola dhâggi' kalabân ana' sè soleh, sebagaimana yang disabdakan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk amalan sè ta' tos-potos, di antarana tello' ka'dinto adalah waladun salih yad'u lah, ana' sè soleh sè adu'aaghi. Dhâddhi, makè papa'eng, makè rèng seppona ka'dinto jhâu dhâri èlmo, makè rèng seppona ka'dinto jhâu dhâri parkara kasaèan tor kabhâghusân. Tapè barokana ana' sè soleh ka'dinto, ana'eng salalu mendoakan, ana'eng salalu nyo'onnaghi sapora ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ka'dinto dhâddhi amal-amal sè ta' tos-potos, sè terros èaterraghi dâ' rèng seppona, meskipun rèng seppona bâdâ neng alam kobhur. Mènangka dhâri ka'dinto torè pasemangat rèng seppo, bapa'-bapa', èbhu-èbhu, pottrana pamaso' ka madrasah, pottrana pangartè, pafaham, pangajhi, patoro' dâ' ustad, sampè' berhasil, sampè' tao, sampè' ollè èlmo sè cokop. Èngghi? La nèka bhuto dhukungan dhâri rèng towana. Rèng seppona kodhu adhukung. Rèng seppona kodhu aberri' semangat. Jhâ' dhâng-kadhâng bâdâ rèng towa ka'dinto ghun karo adhukung ana'na mon asakola SD malolo, tapè mon asakola Miftahul Ulum pas ta' èdhukung sakalè. Buktèna apa? Mon bâjâna maso' ka Miftahul Ulum, teppa'na amaèn bi' bhâlâ tatangghâ, lo' èrè-sarè la ètorot. Laèn mon asakola SD èjâgâin molaè dhâri ghu-lagghu, èpandi'in, èmènnya'in obung, èparo'om, kalambhina èsatrika, buku-bukuna èyap-sèyapaghi, sapatuna èsikat, èaterraghi. Tapè mon asakola ka Miftahul Ulum, èro-torot, bè-salèrbè, aro'-mèro', la torot. La ta' peduli, la ta' èsangoè, la ta' dâremma. Iyâ, akhèrra ana' sè asakola neng Miftahul Ulum arassa eppa' rè lo' adhukung engko' asakola madrasah. Ma' cè' laènna bân bhidhâ mon engko' asakola ka SD, kowa. Iyâ, akhèrra pas males neng madrasah ka'dinto, iyâ lo' ngèdingngaghi ghuru sè nerrangngaghi, karna arassa lo' èdhukung bi' orèng. Tapè mon panjhennengngan adhukung para rabu, mon tadâ' èsarè, berangkat ka'dinto mon parlo èsangoè jhughân, èpaghântheng, èparaddhin, kalambhina jhughân èsatrika, èparapi, sehingga mangkat ka'dinto dengan semangat mencari ilmu. Akhirnya semangat ghi' bhuru yang mengantarkan ana' bân pottra-pottrana panjhennengngan berhasil neng Madrasah Miftahul Ulum. Bâdâ sè ollè bintang pelajar, bintang tauladan, bintang kelas. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ sadhâjâna pottra-pottrana panjhennengngan sè asakola neng Miftahul Ulum berprestasi kabbhi. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Malar moghâ kameggahan Madrasah Miftahul Ulum ka'dinto sè la ampon luar biasa kemajuannya, sè lambâ' èncang Ustadz Hozin ghun karo dhâri ju-kajuwân, bangunan yang dari kaju dan lain samangkèn la perna luar biasa. Moghâ-moghâ pernana madrasah, kemajuan madrasah anèka jhughân diimbangi dengan kemajuan prestasina santrè bân morèd Miftahul Ulum. Amin, Allahumma. Sajân bânnya' yang berprestasi bân santrè-santrèna luar biasa akhlak bân tatakramana. Amin, Allahumma. Amin, ya rabbal. Karna nèka adalah hadiah terbaik dari orèng towa ka ana'. Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma nahala walidun waladan ahsan au afdal min adabin hasan." Adâ' hadiah orèng towa sè palèng utama bân sè palèng bhâghus sè èbâghi ka ana'na malebbihi daripada hadiah pendidikan. Memastikan ana'na ka'dinto ollè pendidikan sè layak bân cokop, baik SD-na, madrasana, èlmo aghâmana, èlmo umumma, ollè kabbhi. Anèka adalah hadiah terbaik rèng towa ka ana'. Sampèyan bisa aberri' hadiah napa'a bhâi ka ana', bisa aberri' motor, mobil, sangkolan roma, sangkolan rèya. Tapè mon ana' ghi' bhuru lo' èparèngè pendidikan, akhlakka tadâ', tatakramana tadâ', èlmona jhughân tadâ', anèka calaka', rèng seppona dhâggi' sè bhâkal menyesal selama-lamanya. Yâ, tèngghu bhâi. Tapè mon panjhennengngan ka'dinto aparèng sangkolan pendidikan, ana'na èajhârin, tatakramana èparèngè onèng, akhlakka saè, sèra sè ta' bhunga ana'? Èngghi napa bhunten? Mon ompamana ana'na berprestasi, abhâktè, atoro' ka rèng seppona, sapa sè ta' bhunga rèng towana? Kaulâ samangkèn atanya. Mesthè rèng towana bhunga kabbhi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Sè terakhir torè ngèrèng, kita doakan anak-anak kita, moga-moga dhâddhi ana' sè saleh-salehah, dibukakan pintu hatinya oleh Allah, ghâmpang narèma èlmona Allah, sehingga ponapa? Sukses berhasil menggapai cita-citana ollè èlmo sè barokah manfaat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mungkin nèka sakadhâr sè bisa èatorraghi, anèka sè bisa èsampayaghi, dan kaulâ lo' bisa mator lanjhâng lèbâr dhâri awal ngantos akhèr. Manabi bâdâ sala lopodhâ bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azim sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa sihhatan fil rizq wa taubatan qablal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adab wa nasiban minal jannah warzuqna nadra ila wajhikal karim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah.